Halo Sobat Maya Genji Glory. Hari ini kita akan menjemput anakan anjing kita Border Collie di rumah pemilik barunya untuk memasang chip dan mengambil surat di Perkinjaya Indonesia yang berletak di dekat Roxy Mas. Tujuan pertama kita sudah sampai di kediaman publik figur kita, yaitu kakak Nena Koip. Border Collie dengan warna merle ini bernama Aurora. Aduh, lucu banget. Aurora pun juga begitu terlihat senang saat bertemu kita lagi. Ternyata Kak Nena juga memelihara banyak kucing di rumahnya. Nggak lama-lama kita langsung siap-siap untuk membawa Aurora. Dan ternyata anjing kita satu ini diam-diam memakan makanannya Aurora. Aduh Albert, kamu makan melulu perasaan. Kita langsung menuju tempat berikutnya untuk menjemput anakan Border Collie. Satu lagi bernama Aurel di kediaman Pak Surya. Tidak berlama-lama kita langsung menuju ke Perkinjaya Indonesia untuk memasang chip anakan Border Collie ini. Yang pertama kita akan memasang chip kepada Aurel. Berikutnya yang kedua adalah Aurora. Berikutnya yang ketiga adalah Albert yang suka mengambil makan makanan anjing lain. Bersambung!